êpul krŭ Dega, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng kđŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êngiê, jŏng rơ̆k mơ̆ng lăn. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng đăo tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul si ngă drei ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ñu pia mâo klei rŭng, msĕ si thŭn 2001, hlŏng truh kơ hruê mlam anei si ngă, snăn drei ƀuh. Msĕ si kâo tuôm hưn thâo hŏng diih lu blư̆, leh anăn bi êdah kơ diih, čiăng kơ diih thâo lu blư̆. Snăn hlei pô, snăn drei ƀuh, msĕ si wa Rlan Ngôl, snăn kơ jih jang klei anăn, jing msĕ si Aê Y-Kơ Ksơr, yua ñu, brei ñu kgŭ, yua ya ngă, kgŭ kơ klei ur krao kơ knŭk kna Yuăn klin, ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa juh drei. Leh amâo brei klei êngiê klei đăo kơ drei. Snăn si ngă ti anôk, snăn jing mục sư Rlan Ngôl, snăn jing msĕ si ñu pia mục sư drei. Anak Dega čư̆ čhiăng drei, snăn. Lu mnuih, msĕ si Aê Y-Kơ Ksơr, ñu yua Siu Kim, leh anăn lu mnuih Canada, amâo mâo jhŏng ôh, yua ya ngă. Huĭ kơ klei knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê găp djuê êpul, msĕ snăn. Ƀiădah, hlei pô jhŏng, snăn jing wa Rlan Ngôl. Rlan Ngôl, kgŭ, leh anăn mâo wăt msĕ si Ama Trương, diñu dua, snăn ti Dak Lak jing Ama Trương. Leh anăn ti msĕ si ñu pia Gia Lai, jing hlei pô, snăn jing wa Rlan Ngôl, leh hlŏng kơ Pleiku Kon Tum, hlŏng kơ Lâm Đồng, ăt msĕ mơh. Kơ jih jang klei anăn si ngă, leh kgŭ kơ klei ñu pia ur driâo, ur krao kơ klei knŭk kna Yuăn klin plah mă lăn ala êa juh, ur krao kơ klei knŭk kna Yuăn klin amâo brei klei êngiê klei đăo kơ drei, msĕ si hruê mlam anei. Snăn knŭk kna klin tui duah tiŏ mă, ñu pia đến nỗi ñu truy nã. Snăn wa dơ̆ng mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng amâo lŏ dưi dôk ôh, snăn nao mbăng kơ trại ƀuôn Lung Ratanakiri, snăn nao kơ aduôn aê tinăn, snăn leh truh kơ aduôn aê tinăn tuôm hŏng kbŭt čar gŭm wa dôk tinăn. Snăn leh truh kơ thŭn 2002, wa nao ti ala čar Amêrik, msĕ snăn, Rlan Ngôl nao tinăn. Snăn si ngă, kơ jih jang klei găn truh, kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala êa juh drei, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, wa yăl dliê jih, hưn mdah jih ti anăp kbŭt čar gŭm. Snăn jih jang klei anăn kbŭt čar gŭm tŭ ư wa Rlan Ngôl, jing msĕ si pô mrô sa kơ klei msĕ si jih jang ala dap kngư čư̆ čhiăng. Čiăng msĕ si ñu pia anăn yơh jing kŏ gơ̆ng. Snăn, jih kơ klei anăn, dơ̆ng mơ̆ng thŭn anăn hlŏng kơ hruê mlam anei, wa ăt msĕ mơh. Amâo mâo mdei ôh, drei ƀuh, mrâo anei hĭn si ngă, snăn wa Rlan Ngôl, ñu nao mdah ƀô̆ mta ñu pô, msĕ si ti Nha Trang, drei ƀuh msĕ snăn. Ti hruê anăn jing ngày 28 tháng 6 2022, mrâo anei, msĕ snăn. Kơ jih klei anăn, si ngă, snăn drei ƀuh, klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei, wa dưi yăl dliê jih, hưn thâo hŏng kbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng uêñ pap, čiăng kơ arăng dŏng tlaih djuê ana anak Dega čư̆ čhiăng drei. Yuăn dôk ngă jhat ƀai, Yuăn dôk plah mă lăn ala êa juh, Yuăn dôk krư̆ kđăl, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă hruê anei ơ găp djuê êpul. Snăn, kơ jih klei anăn si ngă, wa ñu pia, nao ti Nha Trang, nao lu boh anôk, msĕ si đa ti Canada, ñu nao hưn mdah yăl dliê hŏng aê mil čil Canada, čiăng arăng tŭ drông phung drei leh čiăng arăng đru dŏng kơ jih klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Diih ƀuh leh, kâo mdah rup, msĕ si ñu nao, amâodah ñu hriăm online, ñu dôk, ñu blŭ hrăm hŏng kbŭt čar gŭm leh anăn hŏng Canada diih ƀuh leh. Snăn, kơ jih jang klei anăn si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 hlŏng truh kơ hruê mlam anei, wa amâo mâo mjưh mdei ôh, klei msĕ si tui duah kơ klei čiăng kơ tlaih jing hlŭn đai msĕ si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, anak Đêga drei. Čiăng kơ drei dưi tlaih kơ klei ñu ktư̆ juă, ñu plah mă lăn ala êa juh, klei ñu krư̆ kđăl drei. Wa čiăng leh diih kâo ăt msĕ mơh. Hlăm anăn, Amâo djŏ hjăn wa Rlan Ngôl ôh, jing msĕ si lu, đa amuôn ñu, đa adei ñu, đa msĕ si anak čô ñu, msĕ drei ƀuh si ngă amuôn ñu pô, anăn jing Rlan Čung, ăt mbĭt hŏng ñu mơh. Snăn drei ƀuh Yuăn lač ñu không ngần ngại, ñu không ngần nghĩ, msĕ si ñu tui duah kơ klei kpă ênô, tui duah kơ klei êngiê kơ djuê ana Đêga drei. Jing drei ƀuh ñu amâo mâo kdŭn ôh. Snăn jih klei anăn, diih kâo, si ngă, snăn ñu jing sa čô mục sư, ñu jing sa čô msĕ si kpă ênô, ñu jing sa čô msĕ si khăp kơ djuê ana, jih jang djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei, drei ƀuh, snăn ñu amâo mâo kdŭn ôh. Jih bruă ñu ngă, snăn ñu nao mdah ƀô̆ ñu pô, ñu nao akâo ñu pô, snăn drei ƀuh, jih jang diih kâo, drei mơak snăk. Yua ya ngă, mâo mnuih, ñu nao, ñu mă, ƀiădah bruă anăn ñu dlăng amâo lŏ jing ôh ñu mdei yơh. Snăn, tơdah lŏ ƀuh bruă anăn msĕ si ñu pui anăn ñu pia, ñu mâo asăp, ñu lŏ dơ̆ng nao yơh. Ñu nao lĕ, sa klei ñu bi rŭng, sa klei ñu bi pŭk đuč, ñu amâo mâo ngă bruă ôh. Snăn, jih klei anăn, phung snăn brei diih kâo drei răng. Yua ya ngă, amâo mâo klei tŭ dưn kơ drei ôh, ba kơ klei răm rai, ba kơ klei bi mdjiê hdơ̆ng găp đuč. Snăn, găp anei jih pul. Snăn drei ƀuh, msĕ si wa anei. Ñu nao hŏng klei klă sĭt. Si ngă drei ƀuh, kbŭt čar hgŭm, dôk mbĭt hŏng ñu, arăng mă kơ ngăn hŏng ñu, ñu nao ti Nha Trang, bi mnuih mkăn ih ƀuh mơ̆, amâo mâo ƀuh ôh, msĕ jih jang klei anăn. Snăn brei drei nao hlei êlan sĭt, hlei êlan klă, snăn drei srăng mâo klei dưi. Bi tơdah kơ jih jang bruă, drei mčeh mă drei pô, drei mdưm mă drei pô, drei mpŭ mă drei pô, arăng amâo mâo thâo ôh, sĭt nik msĕ si kâo khăng lač, kơ jih jang klei blŭ, jih jang bruă drei ngă, jing drei ktŭng kbŭt čar hgŭm nao mbĭt, snăn drei srăng mâo klei dưi. Tơdah amâo mâo ôh kbŭt čar hgŭm, snăn drei amâo mâo mdê ôh, msĕ si mnŭ, amâodah ŭn, amâodah êmô, Yuăn klin čiăng bi mdjiê aguah, ñu mdjiê, mdjiê tlam, ñu mdjiê, jing msĕ ñu dlăng hơăi mang, msĕ si ŭn, msĕ si mnŭ, msĕ si asâo. Snăn, jih jang bruă ngă, drei čiăng mâo kbŭt čar hgŭm nao mbĭt, leh anăn drei srăng hưn mdah kơ klei drei ngă. Jih jang klei anăn, tơdah drei luč, msĕ si drei ƀuh, điển hình mrâo anei hĭn, mùng 6 tháng 11 2022. Hlei pô, anăn drei ƀuh, msĕ si adei Si Ban. Ti anôk ñu nao, dơ̆ng mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng diñu dua Y-Kiu Niê, lu mnuih, truh kơ tlâo čô, ñu nao đĭ êdeh phiơr. Ñu mâo djăp hră mơar, ƀiădah si ngă, truh ti Dak Nông, knŭk kna klin mă yơh. Leh mă si ngă, mă hĕ wăt đĭng blŭ tlâo boh, mă hĕ wăt hră mơar đĭ êdeh phiơr. Leh anăn čăm biêng sang ưn. Jih jang klei anăn si ngă, snăn kbŭt čar hgŭm thâo leh. Ñu nao ti kbŭt čar hgŭm, ñu čih sa pŏk bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, snăn arăng srăng bi kƀĭn, leh arăng srăng chất vấn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn hĕ klei bhiăn, klei êngiê klei đăo. Snăn ñu srăng mâo klei. Jih jang klei ngă, amâo mâo mdê ôh dŏ kâo lač. Snăn, drei ƀuh si ngă, wa Rlan Ngôl êbat. Drei ƀuh, jing ñu djŏ pruê̆, leh ñu djŏ êlan. Snăn, jih jang klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin. Ñu, msĕ si ñu pia. Ñu čiăng mă, msĕ si êmông, êmông čiăng mă ƀơ̆ng hlô dliê, ƀiădah ñu amâo dưi ƀơ̆ng ôh, ñu mâo pô gak, snăn mơh drei mnuih. Ñu čiăng bi rai, ñu čiăng ngă jhat, msĕ si Y-Si Ban. Ƀiădah ñu amâo dưi ôh. Ya ngă kbŭt čar hgŭm dôk ktuê dlăng ktang phĭt, dôk ktuê dlăng săk nut Yuăn lač. Tơdah ñu ngă, amâodah djiê, amâodah hdĭp, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn ñu mâo klei hŏng kbŭt čar hgŭm. Yua ya ngă, klei đăo kơ jih jang ala čar rŏng lăn. Ñu tuôm kĭ hlăm tŭt 18, klei đăo êngiê, ƀiădah si ngă ñu lŏ ngă. Kơ jih jang klei anăn, snăn ñu amâo dưi ôh. Snăn, jih jang phung drei. Brei drei thâo dlăng, brei drei thâo ruah. Ti êlan ñu djŏ, klă sĭt. Snăn brei drei nao. Tơdah dŏ drei duah mjing mă drei pô. Êlâo hĭn, hlei pô djiê, snăn gŏ sang drei pô. Diih tuôm ƀuh leh. Si ngă gŏ sang drei djiê. Gŏ sang drei, ñu srăng tŭ klei drei. Ñu srăng ư klei drei. Ñu srăng chấp nhận kơ jih bruă drei yua. Ƀiădah, bi arăng mkăn amâo mâo, arăng amâo nao, arăng huĭ kơ klei djiê. Snăn, bi leh gơ̆ ngă, bi leh gơ̆ nao, bi leh gơ̆ msĕ si ur krao. Drei ƀuh lu mnuih, msĕ si đa krư̆ 12 thŭn, msĕ Y-Pher, 13 thŭn. Leh lu mnuih mkăn msĕ si ƀuôn Êa Khĭt, kâo amâo lač anăn, 17 thŭn. Ƀiădah jih klei krư̆ si ngă arăng amâo thâo. Ƀuh yơh, mnuih hlăm sang drei pô djiê lŏ. Leh anăn mnuih ti êngao. Yua ya ngă ñu tin ih mĭn msĕ si ƀăng êgei ih lač. Ƀiădah jih bruă anăn amâo mâo sĭt ôh. Snăn drei răng snăk. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Drei ƀuh si ngă, drei ƀuh war Lan Ngôl, msĕ si kâo ƀuh lu blư̆. Ñu nao mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm, leh anăn ya klei ñu čiăng, arăng tŭ drông, arăng ư. Snăn ya klei truh, ñu dưi hưn hŏng arăng, drei dưi hưn hŏng ñu, leh anăn arăng srăng mă bruă. Snăn jih jang klei anăn drei srăng mâo klei dưi. Jih jang ñu pia kbŭt čar gŭm là trên hết. Snăn bi dŏ mă, amâo mâo ôh duah mjing mă pô, duah ngă mă pô, snăn klei anăn knŏng drei rai tuč đuč yơh. Yua ya ngă, kbŭt čar gŭm arăng amâo thâo ôh. Leh pô anăn ñu kăn truh rei. Snăn drei srăng răm rai. Snăn jih jang drei ngă, bruă drei ngă, snăn drei čiăng nao, ñu pia djŏ hdră bhiăn kbŭt čar gŭm, snăn arăng srăng tŭ ư, leh arăng srăng dŏng tlaih drei, ơ găp ni jih pul. Snăn jih jang klei anăn, drei srăng nao msĕ snăn. Snăn, drei ƀuh si ngă, mrâo anei, msĕ si kâo lač knuê, ñu amâo srăng dưi ngă ôh. Snăn ti anôk ñu nao, kơ klei ñu kăm ghă ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei, ñu srăng nao ti kbŭt čar gŭm ai. Snăn kbŭt čar gŭm srăng êmuh wĭt ñu, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn mơh, jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă, war Lan Ngôl, leh Ralan Čung, diñu amâo mâo mdei ôh. Jih klei ngă, jih bruă ngă, ñu čiăng kơ djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Jih jang msĕ si Mnông, Mnhar, Dring, Drai, Êđê. Tlaih mơ̆ng klei ktư̆ juă ngă jhat ƀai phung knŭk kna klin Việt Nam. Plah mă lăn ala djuê drei, dôk bi mdjiê drei, dôk kăm ghă drei đăo Aê Diê, ñu čiăng drei tlaih, ñu čiăng drei êngiê, găp ni jih pul ah, msĕ snăn. Snăn jih jang drei kâo, drei kâo ƀuh, diñu khăp, diñu čiăng, snăn kâo mơak snăk, găp ni jih pul ah. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk Niu dei, knŏng dŭm anăn, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êngiê.